Ahanba maktada channel asigi maikedi Mayambu Taramna ookchabaga loinana ikoknona khurumjari. Ngasiso mahosagumna mayamgidamakta yamna nungairaba horror story ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpana ROSHITA HUIDROM aduga wari asigi mamingna PUKHRI ADUGI THAWAI. Adudi mayam wari asi kari kamdobage haibado mayam punna amu taminarasi. Khul amada Tombinaw kobi ahal matam o shilaklabi nupi amalerami. Tombinaw gi mapuroiba mayni macha nupana luhongdringay taibangpal thadokri. Tombinaw macha nupa thoiba amadi mamaw nupi sakhi amadi maso nupa chahi 13 suraba aduga ingna chikna nungsi chana na layminarami. Nongmagi numi amani ayuk nganda sakhi somang thilong aduwai sitlam singduna lerami. Tanja aduda thoibana nupi Ima de hagod krabra. Makoy mapa hagodri. Ima se handakti masase ihano sunjin ba mali. Ima se ahal matang ko oirakpa sidane. Masa sonba oiramni. Nang ima se luna ning thijana seba tawbigadabani ko. Aini ima bu kairamba kanda kiramba matamda ningthina seba tawtrabagine. Aigisu aibu pokpa ima ni khanjaribani. Oise phare Nang zakto ngana thongnaba tawru aisu thabak chakadabani ai imagi manakta amuk changlukhigi asi haiduna imungda jangkhirami sakhiso hoi haiduna magi tawgadaba thabak sing ado lushinina ba hotnarami samdana line dawgi phamjaw leiriba ka aduda tombinaw ayo na heduna leirami tombinaw na ayo ima isa yamna wari ima Ahibu lausin biro. Asi haiduna ayo chaina khangli. Tanja aduda thoibana. Ima haksang do khara pharabro. Asi haiduna mamagi kangkhal ado haugat birami. Tombinaw na. Khangdre dai bungo. Ima asi haksang se inong nungai ba oide. Ungte hi isa se. Kok si sulum bana loiri. Ima haksang do nungai drabani na hospital da amukta chattuna yengtho use. Ibungo, yengdrabasu yari. Ima kuina laigani haibasu thajadre. Hayam sida adamak laigi. Ima, haydeba. Naja lairibasidi. Ngasi amuktang hospital da zatuna yengtholusi. Se, jinyago do singdoksise. Asi haidan mamabu samduna haugat birami. Tombinabu thoibana haugat biduna, machil maya singdok biduna mamagi seba ningthi jana tawrami. Tombinaw na. Macha nupada nuksina yengduna Isase nama aigi seba tawbada onthokna waram lagani Ima ai kisu wadeda se nasado sonjindana ba se maongdane sida ngai haktang pham aisu thaba ingkhangdo khara losilugi nasunu pakogi ima bu sanganaba yareda isana tawgadaba thabak tudane ningthina tawjaruro Ibungo, lemba, nang bahugatri bro, mapandam da tholo. Ase haidana kaurami. Lemba magi kada firol thuptuna lerami. Mapana kauriba do taraduna. Baba, kidorage, adu yamna kana kauriduna. Nabokse, sakhara pijaragane, hospital da pukhatgadabani. Nabok ngahak sangam. Ipa gari amta hangnorukhi. Hoi baba, ase haidana maboki manakta famduna. Makon masan me piduna. Ibo, kay saninge. Haksang si kananaba kikino khara jasinsina. Sutoiba, ibo kari su saningdeda. Chenlay kasi PUKHRI. Handagdi na pudusune. Yamna niksingi. Ibo, kari su kanjalunusi. Ay ko'y may amalayusidi. Jahi sang na punsiduna ne. Laikigadabani. Sutoiba, ibo kasi kuina. Hingkini haibadi thajadreda. Adum na hainu baibo. Asam na wari saduna lairingai tanja aduda. Sakhi, manem na chana na ba chak asaba khira pukham amada hatuna puthorak lami. Sakhi na, Ima, chak asaba zi khira jasinsi. Namu injaraki. Bema, Ima kari su saning deda. Ima se, haksang do chadrabadi kalarui. Khira jasinsi. Ase haidana sak khira do induna pijarami. Tanjadu thoibusu gari puduna laklami.
ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯨꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯎꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯑꯊꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯁꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯥꯎꯕꯨ ꯅꯔꯁꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕꯅ ꯗ꯭ꯔꯤꯞ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯁꯈꯤꯒꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯔꯁ ꯑꯃꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯌꯥꯎꯏ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯐꯅꯤ ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯪꯉꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯣꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯨꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯆꯥꯕ ꯋꯥꯠꯄꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯁꯣꯟꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯑꯩ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯊꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯌꯨꯝ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯅꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯪꯗꯧ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯍꯦꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯅꯦ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯕꯣ ꯏꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯅꯥꯍꯦꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯕꯣ ꯑꯕꯣ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯕꯣꯛꯇꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯍꯦꯛꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯏꯕꯣ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯣꯛꯁꯤ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣ ꯏꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯟꯗꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯟꯗꯧꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯏꯕꯣ ꯏꯕꯣ
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯟꯗꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯨꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ?" ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯖꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ "ꯕꯥꯕꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ꯫ ꯏꯕꯣꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ. ꯅꯕꯣꯛꯁꯦ ꯆꯥꯕ ꯋꯥꯠꯄꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯁꯦ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯥꯎꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ. ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ." ꯁꯈꯤꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ "ꯅꯨꯄꯤ, ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯧꯀꯣ. ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯈꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯉꯤꯅꯣ? ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯤ." ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯑꯃꯒ ꯊꯣꯡꯉꯤ. ꯅꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯁꯦ. ꯄꯥꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ." ꯍꯣꯏ, ꯅꯕꯣꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯄꯤꯖꯔꯁꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯕꯤꯅꯥꯎ, ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯣꯏꯔꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ." "ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ,ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅꯅꯦ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅꯦ. ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯎꯔꯤ." "ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ. ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯥꯎꯅ "ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ. ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨ ꯁꯈꯤꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯥꯎ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯁꯨꯒꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ?" ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯥꯎꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯃꯪꯗꯅꯦ ꯅꯀꯨꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯏꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯆꯠꯁꯦꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯀꯨꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯦ." ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯃꯀꯨ ꯃꯪ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨꯁꯤ. ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯥꯎꯅ "ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯛꯂꯦ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ." "ꯏꯕꯣ, ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯟꯅꯅꯕꯅꯤ." "ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕ, ꯏꯕꯣꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ. ꯑꯩ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯁꯤꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯐꯤꯡꯒꯧ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ 5 ꯄꯔꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯈꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯜ ꯃꯨꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ "ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ
sono churaba zala khanduna imungda changlammi. Thoibana imungda hek changbada Sakhi ka machanupaga mayai kagi sofa da famduna leirami. Thoibadi matau ajuda ingangakna yengduna leirami. Sakhina makhoi mapa karino su thenga kansida halai sibo kharanga na hanbirak pa kaidauge ima su masangam de khangiba natro. Thoiba masado pakhana haujida pukhri mapanda ising sok horiba nupi ado nangna tabra haina hanglammi. Sakhina karai de ising sokpado numitarak padagi mangon phawba thokri makhoi mapa se ngawrabra khangdeda lembana baba pukhri da kana lehorino yengu silaw baba. Thoibana masa ki khirgani khanduna kana sunadeda ibungo nabokti tumkhrabra tumkhre baba chakhrabudi chakre abukso aishu chaklamina baba law law charursi ase haidana chaksangda punna changdura chaksa minarami chaksangba tokladuna lembadi mage kada tumba changkhri. Sakhidi kolik wairamado loshinduna leirami. Sakhina makhoi mapasu tumninglabadi tumuro ai kolik singse phenghokhigi. Thoiba mana ngasai thengnarakhiba pukhri mapanda lehoriba nupi ado ningsingduna nubi phenglurano thengi nangsu waramani hayeng oina phengo tumurasi. Ho phare hayeng ayu phenglagi aisu wabudi wari asi haidana tumba changlak ami. Thoiba tumthaba pakna yaramdi mana ngasai thengnakiba thodosing ado ningsingduna masada agakpa kaya faurami. Asuna thoiba tapna tapna tumthakirami. Somdana tombenaudo ningaidana tumduna leirami. Tanjadida magi kada musuk muba miyoi amagi sabal mutri manba ama changlaktuna magi phamangda leptuna leirami. Tombenau mamiti pangda magi manakta kanagumba ama leptuna leiri haibadi masada khangjarami. Tombenauna nang kanano aigi nakta lepliba karigino asi haidana nason pikna khonjal tapna hairami adubu mana ngangliba wa adu khumda amuba ado magi phamangda hangal handa chattuna leirami. Tombenauna amo nang kanano ima nasase wari hibu lawsanbiro asi haidana machinda tapna soli. Tanjadida mapandagi magi mapuraiba manigi khonjalda tombinao law mapanda tholo ai nang bulo wala e asi haiduna nok khebagi makhol ado taraklami. Tombinang mamito pangthok pasungamda hagat pasungamda khonjal aduna magi masada laibam khangdaba haibada oirami. Mapadagi mapuraiba manigi khonjal na tombinao ai nang bungairi lao mapanda tholo o haiduna tattana haibagi khonjal ado adumak tari. Tombinauna ai ngamoy nang chalo makhoi mapa nang dia sibani ai ni taibang mini ne nang chalo asi haiduna machinda tapna sonduna leiri. Tanja adada thoibana ima kidorage hogolosi asi haiduna mama bo haudok pirami. Tomina makeup tholakpada nonganduna leirami. Thoibana ima kidorage nangna ihingda choron paron yamna loliduna nasasi hum angakta ngairisi tethoki asi haiduna phi ama paiduna tethok pirami. Tombinaudo mapi ado sinthaduna ibungo nampado aigi banglada toina laktuna aibu bage manakta chatlasi hairami asi haiduna kaplami. Thoibada imasi makumang oirangani karisu tawrisi asi haiduna mamabu themjinbi. Numit asidi tombinau masakhra kankhalakduna machin mayama tomta singzaduna haksang kanna khatna leirami. Sakhina ima kay insang saninge kari thonguge ibema ngasidi pan irolo ima pan yamda saningi hoi malongi ai sak thonglukhigi asi haidana sakumda changkhirami. Thoibana mo ima ai nasunu pagine oza amu thoido ibungo puraga amukta chalukhige tuition tawbiyo na khara hairugi. Phare chaluro ningthijana ibo chalukhige imaga ningthijana leiramo asi haidana chatkhirami. Tombinaudo ningthijana chatluro haidana machaga masugado chatkhibado yengduna leirami. Sakhisu chak thongba loireduna manibu chak ising pizaduna emongi thabai ingkhangsing loshilami. Haima aidi phisu sugadabani kauridana
Imagi firon amotpasu khara sugi sarapsu leiramoyne tawrisi ase khanduna leirammi tanjaduna tombinauna ibema imagi nakta amta lao ase haiduna kauruklami saki manenge manakta changlaktuna ima ke haigi ase haiduna hanglami ima ngasi di sumangda phamge nungsa ngahak yaigi aibu sumangda mukta samduna puthoklam hoima ase haiduna manenbu samduna phak ama thaduna famhalami tanjaduna kwaksu makhogi yungge akoibaduda kwak haina khongduna pairaklami kari kwakno khong sa khongni na tawrisibo ima nangbu sumangda dum leirambo yargadro ai sarak amata leirugi fisingdo sugi tawbani yanida ima kari su tawdreda jojo leiruru asomna hairami sakisu hoi ima ai yam thunna halaki haiduna dukana sakhirami tombidau sak matumta somangda phamduna leiringai tanja aduda magi matungda angang nungsiba amagi khonjalda abugla o haugatlo aiga sanase haireklami tombinauso wakhal ke sukhanjiluda nangbu kanagi angang no othokda nungsi khredai sudi law abu panggi hairami angang aduna abo lao aiga sanase asi haidana sumang matongi PUKHRI leiriba adomda chumna chengkhitkirami tombinauna isu thoi nangbu ngai khune PUKHRI da taba tari ne asi haiduna tapna haugatuna angang adugi manakta changlaklami angang aduso abugla o aiga sanase haiduna PUKHRI aduda chongthakirami tombinauso isu thoi haiduna PUKHRI adugi manakta masada wana chatuna PUKHRI gi mapanda masu thoi haiduna kaptuna kaurami tanja aduda PUKHRI dagi pungka karaba khut ama tingthoraktuna tombinau PUKHRI aduda chingtharami tombinau lawbu sungamda PUKHRI aduda lupkhiduna thawai thakirami ngahak leiraga saki dukandagi halakpa matamda manem sumangde leiramdaba aduda pakhana ima haina kauduna imungda sangduna manem leibra haiduna koithi thirami adubu manemdi imungda su leiramdi saki mamana leiramdaba aduda pakhatpa helaklami karino imasi karaida jakrabasano matomda hogatuna chatpa sungamba nati ima asi haiduna kaudami tanjaduna thoibaga lembaga so halaklami magi nupi nama mamabu kauduna leiramba aduda nupiya kidore imadi karaida jakre saki kaptuna aina dukana pot leiruraga changlakpada ima leiramdri haiduna thirami bani ase haiduna kaplami karino haidisubo ima mamabu kauduna yungge akoibaduda koithi thirami lembasu mabopu kauduna thirami makhoi ahomna laikai sinba thongna koichal satuna thirabaso phanglaktraba aduda mangonda famtuna matha sana leirami thoibana masigi na bise nang imadu ningthijana sena haiba natro aina haibado ha ase haiduna kaplami makhoi mapa aisu phi sugi na sarap laiba thoklubani imana samangda adumba hamgi haibadudane sakiso ase haiduna kaplami thoiba wakhal ama laktuna ibunga PUKHRI akoi PUKHRI dadi yengurabra baba PUKHRI dadi yengdi lemba masada chingnaba phauriduna sumama tona leiriba PUKHRI adomda changkhirami bega sakika so chingnaba phaurakladuna makhoi aniso PUKHRI manak tamna changlakami lemba PUKHRI aduda munda yengluba matamda uri tharo horiba manak aduda migi makok manba ama mamai ado opsinduna leiriba ado lemba pakhana paba haina kauduna PUKHRI aduda songthaduna tharo marak aduda mamai opsinduna tariba mi ado lokhatnabal tawrami thaibaso machana lokhatnanaba tawriba ado urubada pakhana PUKHRI da chongthaduna mi asiba adubu PUKHRI mapanda pukhatlami hausiti uri PUKHRI da siduna leiramliba ado mama tomina oiduna leirami thoiba amati saki asiba mama dubu konduna ima nangna tawriba sibo karino aikhoibu warauduna chatlabra ima haiduna ningamdana tingthana kapchirami lembaso ibo dasubu nusidrobo nang skai chakrino asi haiduna kaplami asamna lekai mi singchu mathang pau taraduna tombenogi asiba tharum ado pangthoknanaba laknarami lekai ge meyo sing ado tombenogi asiba ado yamna nungaitaba phorami
Asumna laikai miyam sangduna tombinaugi aroiba mathau mangamto pangthokpinarami. Namidangi matamni thoibagi imungdo mi leitaba yaubana laikai naha mangamuk ahing lekpa laknarami. Laikai naha sing aduna ta thoiba aikoi khara lekpigena haunaraga hekta labani. Inausa phare phare nakoina laknabanina ado imungdo oina nakoigi tumnaba semil sarasi. Naha amarak adudagi achoba kauba nupa amana ta thoiba yaranida aikhoigidi mangon chidane tharagane puna leage ado yaragadi chedine leiba natro George do aikoi pullabani nane khara sanagi hoi hoi leibani ai lauthoklugi asi haidana George ado puthoraktuna pirami saksangdana sakhi sak thongduna leirami tanja aduda maninglomda mi khara wari sanabagi makhul ado taraklami Sakina kanano ni maning sida leirisiba ibunga nakhoi mapanda leibro asi haidana kaurami adubu mana kauriba adu kana sukhumlakti tanja aduda maningi phaklangda huigumban amani yamna kanna leibak khotpagi makhol amuk taraklami Sakina kanagi huino sak phawba thongpom khangdi hui ni he asi haidana phaklangda makhutuna thaduna laurami adamna tawrabasu huina leba khotpagi makhol adudi adumak tarami Sakina kanagi huino leiramu khangni haiduna maning thongdo hangdoktuna phaklang lomda yenglami matam adudi haujikta leba khotpagi makhol takiba hui ado leiramdi Saki masada ngakna karino ni haujikta aina thengna khriba takriba adubu kadaida leikhriba jana hui adubu haiduna imungda changi haina hek tawbaga madu tunglomdagi tombidawgi khonjalda Ibema chak loirabro ase haidana nason pekna haidaklami aki mosado shoilawa phawraduna ima haina khanghodana haidokhirami ki manim sikre haiba ningsinglaktuna haujik kaurakliba adu kanano haiduna onthoktuna yengluba matamda kana suleiramdi sakhi matau aduda pakhatna imungda changi tawbaga amuk tunglomdagi gaikhoi imungda changkhinu haina khonjal hauna haidaklami sakhi kanano nakhoi gise aibu khairibra haiduna tunglomda onthok tulluba matamdadi uri wapan marak aduda amuba ama wangjing wangba ama leptuna leiramliba ado saki pakhane ima haina kanna lauduna imunglomda sangsinge tawbaga kanagumba amana thengjin khiduna tushilami saki yengkhaluba matamda mapuroiba oiduna leirami korino nupi numidang sida morning sida kaidoriba nangde adu yamna kana lauriduna kaidoragi to wapanda asi haidunu onthokutuna makhut thinduna mana ukhiba sing ado haige tawbaga hausita awangba ama leptuna leirambado kanasu leiramdri kaidoragi nupi nangbu lao imungda changlasi haibani numidang asida mapanda leiruno asi haiduna imungda changkhirami adubu sakhidi masada akiba chingnaba kayadi faurami tanja aduda lembana ima chakloijibo chaklami nasado humanga kariduna kaidoraba sakhi Machanupa ki krani khanduna kaisu tawdida ima chak thiraklagi asi haidana chak thiduna makhoi punna chak sarami asamna chak chaba loiraduna makhoi gi kada tummu changnerami lembedi mabok puning singduna amuk hanna halakna re haiduna masada nungai taba kaya faurami ahingi matamni mapanda lekliba nahasing ado mangon kasin aduda tumlami asamna makhoi ningaidana tumlingai matam aduda Chauba mikap ado khangtok thoklaklami Chauba mapanda thoninglaktuna magi manakta tumliba paribu tapna haudoklami Ida hugalo ai mapan thokningi amukta ngaibiu asi haidana masado nongduna haudoklami pari mikap tholaktuna as ida nang sidi ninglakan sida la lepiragi asi haidana makoi ani haugatuna yana kharomda chatuna mapan thoklami tanja ajuda samang matonda Lairiba PUKHRI aduda karigumba ama tasin khibagumna jabuk law haina makol ado hauna tarami zawbana ida karino hoziki makol do ba nang tahobra ida nang kirira hoziki makol do PUKHRI dane nga on boiramni ko zawbana mo karino haisiba hoziki dubu nga on bagi makol mandeda parina la o loidriba ai tumninge kya waligi As loiriba idawlo asi haidana makoi ani mangol leiriba adomda la ami
Matam adura sumang matol leiriba pukhri adugi akoibada migi sabal mutri manba amuba khara ikoina pukhri mapanda leptuna leiribado urami saubudi madu ubada masado pakhatna ida kanano pukhri mapanda leirisiba Paris madu ubada akiba phauraduna as laoido akoi tumfamda asi haidana mangon kasinda makhoido lekminariba mioising adugi manakta tasinduna famduna leirami Makoy ani masado kina pukhri leiriba adonda amuk yenglami. Matam aduda pukhri mapanda leptuna leiramba amubasing ado makoy na leiriba adomda mari tapna changsilaklami. Sauba kijabana makoy tumlaga leiriba adudusu haudoklami. Yamasi, hugulo. Ase haidana masano hunduna haudoklami. Makoy adusu mikap tholaktuna kaidorage chauba tumu yadro haiduna haireklami. Parina Tuyengo. Asi haiduna makut tinduni yenghalami makoy su uri. Amuba khara paring na makoy ke managtamna jangsilakliba do. Makoy du suki bana ima haina lauduna pukpuk hagoduna. Tathoiba thonghangu. Asi haidana thongodu kana thilami. Mapanda laubagi thong thinbagi makol adu thoiba taraduna hagoduna thong hangdoklami. Thong hangbaga makoy mangado imungda thuna jinsilaktuna. Tathoiba aiko yamna kiri. Asi haiduna kappu phawa yaurami thoibada inausa akhoi bu kaidaw yauragi sengna amta tam chaubada amuba khara ayamda kiri amuba khara asi haiduna masado tasenduna leirami matam aduda mapandagi nupi amana kappake makhol ado tareklami thoibana kanano mapanda kaplisibo ayamukta yenglugi asi haiduna thong hangi tawrami parina Tathoiba masi minute thokino asi haidana thongadu hangalamdi aduba nupi aduna kappagi makhol adu nattaba yena kharomdagi angang amana kappagi makhol adu makhoi puna tarami thoibasu haujikti khangli kabliba makhol sing asdu taibang mi natti tamnari bani haiba thoibana phari inausa nakoi kirabasu kina ngasi ahing simadine puna lerasi hayeng nungan baga ahallaman tanarasi Asam na makoy puna ahing ado kirabaso kina laiminarami. Mathangi numitani, nong heng nga labada ahal lamal singda ngarang thokiba akiba thawdaw sing ado tamlami. Koybana, kura ngarangi matawdo angakbani. Aykhoyna angang sing ase khini khandunane karisu hydrabani. Ahal amana ibungo thoiba sora loidri phawbudi asumna aki akhang khara nangni. Sora loikraba kanane karisu tawrida. Kura, Soratsu, numit karabudi wali. Asuna dum tawrabadi, nupi angang sing, laibani nane. Pukhri se, laibak thonjila sira haina khali. Ahal nupi amana, hoi ibungo, pukhri adudane. Misi mina yaurabani na ising adudi. Hauziki oinadine sizina rurando. Laibak thonjanba tarabasune, Sorat loiraga thol. Asuna laikai ahal singna orisana rami. Nasing aduri makhoi lekpa ngamlaroi haiduna mayumda chatkirami tamna sum haukiduna hayeng sorani haiba nubit adudani thoiba mayai kage sofa aduda famduna lerami tanja aduda sakina makhoi mapa haksang ngamdrabro hayeng soratki pochaidi loina surabro haina hangla ami thoiba su sure isase thabak ka tawrubagi warena pothabani nasanupadi ibungo da warena ngihak pothagena Magi kada lehobani. Aisu sakhumdane amuta loshiluki. Asi haiduna saksang lomda jangkhirami. Thoiba mayai ka aduda hiptuna leirami. Asumda nomata mayai ka aduda leidringai tanja aduda magi mangda mi ama fatlauna samduna chatkibagumna tawrami. Thoibana karina hojikidudi aigi wakhalse pangkhana khanjala male haiduna sofa aduda amuk hiplami. Matam aduda mamagi karomdagi mi khara wari sanaduna leibagi makhol amurak taraklami. Thoiba pukhogaduna mamagi ka adomda changlami. Matam aduda hoinuna leiramba ka adugi thongjin mapanda mi ama chepthaduna leirambadagi fatlaw namarom amada leisin khibagumna tawraklami. Thoiba ngakna karinone ibungosi maboki ka sida changlibzala ase khanduna lei. Mamagi ka aduda sangduna yenglammi adubu matam adudadi kana suleramti thoiba kana su leiramdraba aduda ka adudagi hek tholake tobaga
Tombinauna tumlamba phamung adudagi mamana naringai matamda naheba aduga chap manana amana naherak lami thoiba pakhatna tunglumda onthoktu na mamagi phamung leiriba adomda amuk yenglami adubu matam adudani kanasu leiramdi hausita na heramba makol adu sulev khirami thoiba wakhalna oira male khanduna ka adudagi hek tholake tawbaga leikhidroba mamagi khonjelda ibunga haina amura kauriklami thoiba kanano haidone yengthokluba matamda tombino akiba saktamda mami iraw launa magi phamung aduda makhong yan thaduna famduna lerami thoiba mataw adu ubada khangpre khangna ima haina kanna laurami lembaga sakhiga su thoibana laubagi makhol adu taraduna mamagi kada changduni yenglami matam aduda thoiba mamit adu pungangangna akiba mataw amada gyan tadana lerami makhoi mapa kedaurage ha asi haiduna gyan tananaba hotnerami lembustu mapapong bumasthanda wakhal taraknaba tawri aduba thoibidi yengkhiba amada munna yengduna machilengdana adum lerami pungo napase aikhoi kada amta pothansi napase kaino matawri minangbo lembusu hoi haiduna mapagi kada thangduda pushilaga phamungda pothalami ima amaibi amta kauduna yengse ay amaibi kaurugi ibungo napase ngasi ahingsi madine warsu wana senerasi haujik chatlubada aikoi khudong thiba nangba yai hayengne ayuk ngana amaibi kaurasi lembasu mama aduna haibaduda mapa ado senaduna leirami aduba tanja aduda makoi ki yumgi maning mayada nupi ama kaptuna chatpagi makul ado adumak tarami makoi ki pukri da sumi khara iruzabagi makul ado tapna tarak ngami sakhiga lembaga su tariba makul sing adusu tapnaribani haiba khanglami asamna ahingdu akiba kaya khangduna nongan bangairami mathagi numini ayungana lembana chatuna amaibi purnima bu kauduna mapabu yinghalami amaibi purnima thoiba khoigi pukri adu ubada masada chingnaba kharadi phawrami sakhina ine makhoi mapase amukta ningthijana yingbiram purnima ibema karisu khanginu kadai thoibagi makutto piro asi haidana makutto paidana mamit adu ushinduri yenglami purnima mamito tapna pangthoraktuna thoibagi masada lairon tiron kaya ama sonduna nanthabirami asumna tawbadagi thoibasu wakhal taraklami amaibi purnimana thoiba nakhoi munna nakhoi gi pukri se laifamni maram asina nakhoi gi ima sune ganna punsi loikribani kai haiba ine matau karamda nakhoi gi pukri sidane layam singi shanafam oiduna leiri maram asina aki akhangang nanglibani masibu phanghange hairabadi pukri asibu phumjidunane nakhoi gi imagine phura ama saduna iratlabadi karisu thoidok patawroi oine adumna tawragi ase haiduna khumlammi mamagi sorat loiraba matungda pukri adubu leibak phumjinduna mamagi phura saduna duk thangbai thaduna iratlami asana tawbadagi thoibagi imungdo aki akhang yauda ingna sikna nungaina lenkhirami matang asida wari asi loijari wari ase pathokchaba matamda soikhiba yaurabasu mayamna ngakpiyu haina haijari